Sayın Endonezya Cumhurbaşkanı, kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti ve Endonezya Cumhuriyeti arasında müzakere edilen anlaşmaların imza törenine başlıyoruz. Penandatanganan pertama memorandum saling pengertian antara Badan Nasional Penanggulangan Bencana Republik Indonesia dan Badan Penanggulangan Bencana dan Kedaruratan Kementerian Dalam Negeri Republik Turki di bidang penanggulangan bencana dan kedaruratan. Birinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına AFAD Başkanı Ali Hamza Pehlivan, Endonezya Cumhuriyeti adına Ulusal Afet Yönetimi Kuruluşu Başkanı Suharyanto, Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı ile Endonezya Ulusal Afet Yönetimi Kuruluşu arasında afet ve acil durum yönetimi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır. İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un İkinci anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Endonezya Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi Başkanı Hasan Nasbi, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Endonezya Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi arasında medya, halkla ilişkilerine ilişkin mutabakat zaptını imzalayacaklardır. Dua memorandum saling pengertian antara Kantor Komunikasi Kepresidenan Republik Indonesia dan Direktorat Komunikasi Presiden Republik Turki tentang kerjasama di bidang media, hubungan masyarakat, dan komunikasi. Üçüncü anlaşma, Türkiye Cumhuriyeti adına Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Endonezya Cumhuriyeti adına Kültür Bakanı Fadli Zon, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Endonezya Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı arasında kültürel işbirliği anlaşmasını imzalayacaklardır. Tiga, persetujuan antara pemerintah Republik Indonesia dan pemerintah Republik Turki tentang kerjasama kebudayaan. Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim. Sayın Cumhurbaşkanı, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı değerli dostum Sayın Subianto ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Dost ve kardeş Endonezya'yı son olarak yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizin ilk toplantısı vesilesiyle Şubat ayında ziyaret etmiştim. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Endonezya makamlarına sıcak misafirperverlikleri için bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bu karşılıklı temaslar ülkelerimiz arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin ulaştığı müstesna düzeyi ortaya koyuyor. Değerli kardeşimin Türkiye Büyük Millet Meclisimize bugün yaptıkları tarihi nitelikteki hitabı ülkemiz arasındaki kadim kardeşliğin en güzel tezahürüdür. Kıymetli basın mensupları, Endonezya ile bu sene diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 75. yıl dönümünü idrak ediyoruz. Tabii tarihi bağlarımız bundan 400 yıl öncesine kadar dayanıyor. Az önce kültür, afet ve acil durum yönetimi ve iletişim alanlarında belgeleri imzaladık. Ticaret hacmimizi karşılıklı fayda temelinde ve dengeli şekilde 10 milyar dolar hedefine yükseltmek için atılabilecek adımları değerlendirdik. Savunma sanayinden müteahhitliğe, sağlık ve enerjiden gıda sektörüne kadar işbirliğimizde yeni açılımlar yapma hususunda mutabık kaldık. Savunma sanayi bağlamında ortak üretim dahil olmak üzere mevcut projelerimizi ve yeni işbirliği imkanlarını değerlendirdik. İki önemli turizm ülkesi olan Türkiye ve Endonezya arasındaki beşeri hamleler ve temaslar gelişiyor. Geçtiğimiz yıl Endonezya'dan ülkemize 203 bin, ülkemizden Endonezya'ya ise yaklaşık 50 bin turistin ziyaret etmesinden memnuniyet duyuyoruz. Bayrak taşıyıcı hava yollarımızın sefer sayılarının artırılması suretiyle bu rakamların katlanacağına inanıyorum. Halklarımız arasındaki bağları, kültür ve eğitim alanlarındaki işbirliğimizi ilerleterek daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Endonezyalı gençlerin Türkiye burslarına artan ilgisini memnuniyetle müşahede ediyoruz. Ülkemizde eğitim almış yaklaşık 5.000 Endonezyalı kardeşimizin her birini kültür elçileri olarak görüyoruz. Endonezya ile Birleşmiş Milletler İslam İşbirliği Teşkilatı Antalya Diplomasi Forum keempat bersama kami. Saya senang mengatakan bahwa ada minat yang besar yang ditunjukkan terhadap kegiatan ini yang akan diadakan dengan tema mencapai diplomasi dalam dunia yang terfragmentasi. Minat yang sangat besar ini menunjukkan semakin pentingnya peran negara kita dalam dunia global. Dalam kaitan ini, saya juga percaya bahwa kunjungan Presiden Subianto akan berkontribusi terhadap kerjasama bilateral dan multilateral kita. Saya berharap semua konsultasi yang dilakukan akan sama-sama menguntungkan. Dan sekarang saya ingin memberikan giliran kepada saudara saya, Subianto. Silakan. Diplomasideki artan ağırlığını bir kez daha gözler önüne seriyor. Biz de ayrıca forum marjında çok sayıda görüşme gerçekleştireceğiz. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanı Sayın Subianto'nun ziyaretinin ikili ve çok taraflı işbirliğimize katkıda bulunacağına gönülden inanıyorum. İstişarelerimizin ve aldığımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyor.
Şimdi sözü aziz kardeşim Subianto'ya bırakıyorum. Please. Yang Mulia Presiden Recep Tayyip Erdogan, Presiden Republik Turki, para menteri dan pejabat tinggi dari kedua negara, rekan-rekan media yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Merhaba tunaidun. Selamat sore. Sekali lagi, Yang Mulia, saya ingin ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas sambutan yang begitu besar diberikan kepada saya dan rombongan saya. Juga suatu kebahagiaan untuk kami melakukan kunjungan kenegaraan balasan ke Republik Turki. Kami terima kasih bahwa Presiden Erdogan telah datang ke kami bulan Februari yang lalu melakukan pertemuan-pertemuan penting, yaitu pertemuan pertama dari High Level Cooperation Council kita. Juga saya menyampaikan terima kasih atas keterbukaan Presiden Erdogan dan pemerintah Turki dalam menerima kami, menerima dan mendorong kerjasama antara Indonesia dan Turki. Kita telah berhubungan diplomatik 75 tahun, dan sekarang kita bertekad untuk bekerja sama lebih penting, karena kita memiliki latar belakang dan visi yang sama. Kami harus menjadi kekuatan positif dan kekuatan penting di dunia Islam. Kami juga harus tampil tanggung jawab kami, tanggung jawab kita berdua sebagai pemimpin dari Global South, juga sebagai mitra strategis dalam tatanan global baru. Dalam pertemuan saya dengan Presiden Erdogan, kita membahas kerjasama yang harus kita tingkatkan. Kita bertekad untuk meningkatkan kerjasama ini. Pertemuan berlangsung dengan hangat, produktif, penuh persaudaraan, penuh persahabatan, dan keinginan untuk terus meningkatkan kemitraan. Berapa hasil yang dapat saya sampaikan dari pertemuan tersebut? Kita sepakat memperluas akses pasar dan menghapus hambatan-hambatan perdagangan. Kita harus bersama-sama berkembang sebagai kekuatan ekonomi. Hanya dengan kekuatan ekonomi, suara kita bisa didengar di dunia ini. Saya juga melaporkan bahwa kita sudah menginstruksikan Menteri Perdagangan kita masing-masing untuk menyelesaikan Preferential Trade Agreement sebagai langkah awal menuju Turki, Indonesia, SEPA. Di bidang investasi, kami sepakat menyelesaikan Bilateral Investment Treaty secepat mungkin. Saya juga mengundang perusahaan Turki untuk bersama-sama ikut serta dalam pembangunan industri baterai, energi terbarukan, industri pertahanan, dan tekstil kelas atas. Saya terbuka agar Turki ikut dalam pembangunan infrastruktur energi di Indonesia. Juga perusahaan-perusahaan konstruksi Turki kita berharap terus ikut serta dalam pembangunan Indonesia. Kami sangat apresiasi perusahaan konstruksi Turki ikut membangun 42 rumah sakit di Indonesia. Juga kolaborasi kerjasama di bidang kesehatan sangat penting untuk sama-sama kita produksi vaksin yang dibutuhkan oleh kedua rakyat kita. Kita juga memiliki kesepakatan untuk membuat joint venture yang penting antara perusahaan pertahanan strategis di antara dua negara kita. Kita
Sangat terima kasih Indonesia berkeinginan untuk ikut serta dalam kerjasama pengembangan jet tempur generasi kelima, KAN, dan juga dalam pembangunan pengembangan kapal selam bersama industri Turki. Saya dan Presiden Erdogan tukar pandangan tentang isu-isu geopolitik. Kami sepakat bahwa Indonesia dan Turki harus ikut menjaga stabilitas dan perdamaian dunia. Kita terus bersama-sama akan mendukung kemerdekaan Palestina. Kami juga mendukung stabilitas di Suriah dan perdamaian di Ukraina. Kedua pihak bersepakat untuk terus saling membantu dalam memperjuangkan hal-hal ini. Sebagai pemimpin Global South, Indonesia dan Turki juga akan terus bekerja sama mendorong tata kelola dunia yang lebih adil dan berpihak kepada semua negara. Saudara-saudara sekalian, saya harus sampaikan kunjungan kenegaraan saya ke Turki ini sangat produktif. Juga kita telah mendatangani berbagai persetujuan, mencakup pertahanan, energi, bencana alam, budaya, dan lain-lainnya. Siang tadi saya mendapat kehormatan besar menyampaikan pidato di Parlemen Turki. Ini pidato saya di hadapan parlemen di luar Indonesia yang pertama kali. Sebetulnya tadi saya sangat nervous, tapi alhamdulillah bisa saya selesaikan pidato dalam waktu yang tidak terlalu lama. Sebagai pemimpin politik, kadang-kadang pidato kita terlalu lama. Karena itu saya menghargai politisi Turki, pidato saya singkat, tapi pidato saya adalah dari hati saya. Pidato yang disiapkan terlalu panjang. Saya lebih baik bicara dari hati saya. Saya sangat kagum dengan budaya dan peradaban Turki. Saya belajar banyak. Saudara-saudara, Turki sebagai penerus dari peradaban Ottoman adalah inspirasi bagi rakyat Indonesia. Karena itu kami sangat gembira dengan kerjasama yang baik ini. Kami yakin ke depan Turki dan Indonesia bisa kontribusi besar untuk perdamaian dunia. Terima kasih. Sekali lagi terima kasih.